Yang barusan berbicara dari Dinas Syariat Islam, beliau sukses setelah keluar dari Darut Taubah. Ya. Tapi watèe takalon wajah-wajah ureueng nyang na di sinoe, nyoe lagèe hi hana pakat woe lé ka mangat inoe. Ya. Ha, watèe lôn kalon ureueng droen ceria-ceria na keudeh, na hai meunoe tateupeue, hana pakat woe lé. Na ureueng lheueh beubaih woe, malam singoh ka teugoe lom keunoe. Kana cit mantong nyan ka? Ipaksa beutrok keunoe, mangat that inoe. Maka, meunyoe peureulèe makan siang gratis, inilah tempatnya. Yatim, fakir miskin ditanggung, dibela oleh negara. Pat teumpat? Nyang keuinan. Di Rohul Mudi, gohlom trok keunan. Ha. Cuman kasus nyang ka trok keunoe pakon punya sabab dan latar belakang. Bèk salah tacok pemahaman. Lôn susah lôn. Beban lôn secara pribadi. Terserah droen menganggap lôn bagaimana, terserah. Meunyoe neupatéh watèe tapeugah haba barokon di luwa, hana trok neukeunong. Tapi watèe lôn peugah haba barokon, neupeuulok-ulok, oh, peugah biya nyan bak keunoe. Ha, droen ka meu'oh that. Nyoe kobra meu'oh. Bèk meunan, kon nyan di droe neundreuk. Hai teuma ya. Ya ka? Ada ureueng droe neulawan lôn barokon. Kan kalau kupeugah beurangkaho ka plueng kuseutôt keu. Uroe nyoe ka meureumpok lom. Nyoe ho plueng lom mata mayang pageue. Bunoe bang kungieng pintoe rot nyan kupeugah, pat tamita péng idroe keu Rohul Mudi meunoe kupeugah beutôi. Ha, nyoe inoe aman, ya teuh pageue 7 mètè. Ha, pageue 7 mètè, lah pageue pun na di pintoe rot tujoh lapéh. Beusoe bandum, sang i Rohul Mudi, meunyoe na pageue lagèe nyoe, ka aman. Sabab Rohul Mudi bacut taho ngon inoe sih. Teungoh ta-usaha ramé-ramé, bèk sampai na generasi baru. Nyoe kon ka salah, hana salah. Kiban tapeugah salah? Yang barusan berbicara dari Dinas Syariat Islam, beliau sukses setelah keluar dari Darut Taubah. Putra ka susah that, tateubiet inoe jeuet kepala dinas rupa jih. Ya. Nyan payah peugah bahwa nyoe bèk salah jak sikula, inoe jak sikula. Nyang meunan, Bapak? Ya ka? Ya. Artinya, semuanya Allah Ta'ala telah tahu maknanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya ada dalam ketetapan ilmu Allah. Kalau seandainya ada sesuatu yang kurang menyenangkan yang kita anggap ini musibah, jangan terbawa dalam duka. Jangan terbawa dalam ingatan yang terus-menerus hingga akhirnya kita kecewa. Tapi peue cit? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada sambungannya. Setelah engkau membaca keputusan Allah, nyan keputusan. Allah raja, Allah yang punya mahkamah. Allah yang bisa memutuskan semuanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak ada yang tidak kembali kepada Allah. Karena semuanya milik Allah. Cuman kita tidak tahu kejadian demi kejadian yang berlaku dalam dunia ini, baik ataupun tidak, bagi pribadi-pribadi geutanyoe. Meunyoe andai kata nyoe taanggap musibah, andai kata nyoe taanggap cobaan, maka ada bacaan yang perlu kita baca. Pajan tabaca? Selama mantong na kesadaran, berarti hana piôh-piôh. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha. Nyan meunyoe ngon bahasa Arab. Meunyoe ngon bahasa terjemahan, lagèe neupeugah lé Teungku Haji meunoe. Allahumma ajirna fi musibatina. Ya Allah, kalau memang ini musibah yang telah Engkau ciptakan kepada aku, cobaan, aku menerimanya. Tetapi, ya Allah, aku mohon, Gantikan yang lebih baik setelah ini dan bisa menyelamatkan daku mulai hari ini sampai dengan selama-lamanya.